دوكا نتكلموا على l'arbitrage. L'arbitrage, c'est un arbitre très vicieux مبعوث téléguidé تزط. ها واش دير في الجزائر، قال ها واش داير، واش يدير؟ كسر لهم اللعب، نيرفيهم، قلقهم غير à moindre هكذا حاجه، يا كارطون يا faute. مد plus de 7 cartons، plus de 7 cartons للجزائر. هما ما كاش كارطون، والله يعلم ما كاش كارطون كاع. واحد. واحد. الحارس واقيلا ضيع الوقت، عطى. واقيلا ما كاش les cartons، sans parler du penalty. Penalty كاع الناس تهضر عليه، بينالتي ما تروح لا الفار لا والو. لا لا، هذا هو معزة ولا طارت. عطاوه des instructions، الناس هادو اللي عطاو له des instructions طبقهم كيما يلزم الحال. هلكنا، c'est un arbitre très vicieux. كسرنا ال moral تاع les joueurs، خوف les joueurs لان ولاو يخافوا يروح كاش طاعت ولا كذا، ولاو يخافوا. هدمنا l'arbitre اليوم، انا نقول لك هدمنا. ولو هما يميريتيو la victoire، باش الناس اللي صحيح. ما تقولش لازم يكونوا رياضيين، ما تقولش انا نحصلوا في l'arbitre، non. انا نهضروا côté sportif، نيجيريا méritait pleinement la victoire، ولكن l'arbitre اليوم massacra نا. انا نقول c'est une honte la CAF، c'est une honte le football africain، c'est une honte les fédérations africaines اللي ما يتحركوش، ولاو يمشيو بال télécommande. الناس ولا تمد اوامر باينه، une Coupe d'Afrique dirigée، et là ce n'est plus du football، ce n'est plus du football، خلاص، c'est terminé. دوكا البارح كنا في l'émission، قالوا لي est-ce que tu es pour كي يجيبوا من ال quart و demi ودا يجيبوا des arbitres européens؟ كي قلت لهم ايه، رضوان قال لي واش يقولوا دوك les Africains؟ Y a plus de CAF، y a plus de CAF، c'est terminé، c'est une honte. هنا ما هنا طيحوا ب l'arbitrage africain، وراو بلي les arbitres يمشيو كيما يقولوا لهم. Donc y a plus de CAF، y a plus de CAF. انايا واش غايدني؟ الناس اللي à la tête de la CAF، une personnalité، ما نقولش une personnalité، نقول un homme d'affaires très riche. Mais de quelle dignité؟ Avec quelle dignité؟ كان même تكسب مال قارون ولا ويتقابلك لي en face انسان متواضع، بصح هذا عنده dignité، عنده شخصيه، عنده شرف، ما يقبلش. Quand tu es un patron d'une CAF كيما هادية اللي حاكمه le football africain، c'est une honte pour lui comme président de la CAF، c'est une honte pour la commission d'arbitrage اللي راهي دير في هاد les arbitres وراهم يمشيو فيهم الناس بال télécommande. يا العام اللي فات ولا العام اللي فات ولا شفيت كنت تجبدوا les vidéos، قلت لكم بلي la Coupe d'Afrique impossible نديوها حنا. قلتها لكم impossible. قلتوا لي علاش؟ قلت لكم impossible، la Coupe d'Afrique 90 95% dirigée، راهي رايحة لطريق وحده تحبس لتما. À partir du moment اللي ولا ال football يديريجاو les arbitres يديروهم في الجيب، y a plus de football. اسمح لي، y a plus de CAF، on respecte plus la CAF. هذه انا ليا je la respecte plus، c'est une honte football africain هذا.